uzashobora kugusubiza inyuma. Ndakugarura ngwino ntabwo ushobora kugendera mu murongo wa Kanani. Ndakwanze ndakwangiye dayimoni, uyu mukobwa n'umukobwa wa Yesu nategeze kugendera mu murongo wa Kanani. Ndaharura kuri gatatu ndamuhereza uko yari, ndamuhamagaye araje chumba, va muri iryo shamba, va muri ivyo biti. Ngwino sohoka, injira mu mugisha wawe. Vayo muri izo ndoto mbi, va muri iryo shamba ryinshi, va ahantu bakugaraniye, aho uzi naho utazi. Ubushobozi bw'Imana burakwinjiramwo, utangure kukunyeganza. Hari abantu bagomba batangure kubona ukuboko kwa marayika kubasanga iyo bari. Piantakea Sheke payaza Lampoje tekrea muri kino chumba. Ngwino kivemwo ngwino ingo come on ngiye guhanura irya gatatu. Urufunguzo rwa kabiri rurabugururira. Akini imfunguzo z'ubuzima bwawe, akini imfunguzo z'ubuzima bwawe, akini imfunguzo z'ubuzima bwawe. Soka muri urwo rushato rw'inka, soka muri urwo rushato rw'inka, soka muri urwo rushato rw'inka. Uyu ni umunsi wawe wo kubohoka, uyu ni umunsi wawe wo kubohoka. Va muri urwo rushato rw'inka, ruvemwo, va muri iryo tiro, vayo. Ndaguhamagaye, urinde wewe yitiki daimoni ntacyo ushoboye. Ngwino guhera uyu munsi n'ijoro ryiwe rya nyuma arabohoka. Astepaya wanzoka we wamfu toka wasato we charge yourself, increase in authority, increase in your power. Fire! Arante katokataya. Daimoni turakwirukana. Satani na kiwanzo fise. You don't have place wherever you are. Na kiwanzo fise. Turamani yumuro. Catch your fire. Fire in the name of Jesus. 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 Antakoradeaza. Shetekea.